natuke vaiksemalle, ei ole... Kole kõva on laul ja Tommi laul on ka väga kõva. Minu on kõva. Sina on Mida? Üks, kaks. Üks, kaks. Ja. Üks, kaks. Üks, ja. Oh. Seitse, seitse. Kuradi, karab. Üks, kaks. Ah? Ei, natuke on palju, jah. Hirm on peenik. Üks, kaks, üks, kaks. Nii, härrastel soundcheck tehtud. Üks, kaks, üks, kaks, ja. Ja. Okei.